Personal foul. Team foul number 13. Gusto, first personal foul, 17 foul. So, ay, bonus free result for number 66, Guzman.